hablar sobre la auscultación cardíaca. Esta es una de las partes más importantes al momento de realizar un examen físico. Para la auscultación cardíaca es muy importante un fonendoscopio que nos permita escuchar los ruidos cardíacos. Para los ruidos cardíacos nosotros siempre vamos a necesitar primero la identificación anatómica de cada uno de ellos. Es muy importante reconocer los 4 focos principales, que son el aórtico, el pulmonar, el mitral y el tricuspidio. Un reconocimiento fácil es siempre ubicarnos a nivel de la clavícula en el ángulo de Luis, que nos va a ayudar a identificar el segundo espacio intercostal. Entonces nosotros vamos a identificar el segundo espacio de ambos lados, derecho e izquierdo. Identificando estos 2 puntos, nosotros podemos saber que en el lado izquierdo vamos a tener el foco pulmonar y en el lado derecho el foco aórtico. Adicional a esto, es muy fundamental la identificación del siguiente punto, ubicándonos en el cuarto espacio intercostal, identificando ya el segundo, el tercero, el cuarto espacio. A nivel de la línea paraesternal, en el lado izquierdo podemos tener la identificación del foco tricuspidio. Para el siguiente paso vamos a necesitar la identificación de la línea medio clavicular, que nos va a ayudar a identificar el cuarto punto, que va a ser a nivel de del quinto espacio intercostal, ubicándonos con el pezón del paciente que va a ser el foco mitral. Siempre va a estar el foco mitral en la punta del corazón. Entonces, para la auscultación, colocamos bien el fonendoscopio y vamos siempre a calentar el fonendoscopio y hacerlo de forma horaria. Para este procedimiento siempre es recomendable, ya sea que comencemos desde la parte superior o inferior, a hacerlo de forma horaria. Entonces, volvemos a repetir: foco aórtico, foco pulmonar, foco tricuspidio, foco mitral. En esta parte también es fundamental saber que tenemos 3 focos adicionales. Estos 3 focos adicionales nos ayudan a identificar diferentes patologías. Tenemos que son el foco accesorio, que también se le conoce como el foco o espacio de Herm, que lo encontramos en el cuarto espacio izquierdo, y adicional también tenemos el foco del mesocardio. Este nos ayuda a identificar posibles comunicaciones auriculares o comunicaciones ventriculares. También tenemos el foco que se da en la parte de la espalda, que es el foco de la aorta descendente. Para esta identificación, como les dije, vamos a encontrarlo en el cuarto espacio izquierdo. Vamos contando, tenemos el segundo espacio, tercer espacio, tenemos el espacio de Herm. Aquí vamos a escuchar y
si nuestro paciente presenta alguna patología, vamos a encontrar alguna anormalidad. En el foco del mesocardio es recomendable hacerlo encima del esternón, a nivel del quinto y sexto espacio izquierdo. Entonces, esta es una variación. Algo también a tener en cuenta, se habla mucho para la identificación del foco mitral, igual, y también para la identificación del foco tricuspidio. En varias literaturas nos habla que el foco tricuspidio también lo podemos encontrar a nivel del ápex, al reborde costal de nuestro paciente, y lo podemos escuchar. Y como último punto vamos a analizar el foco de la aorta descendente, para lo cual igual pedimos al paciente que se dé la vuelta, ¿no? Algo muy importante igual es pedirle al paciente que se incline un poco, por favor, y identificar la saliente, que sería la séptima cervical, que nos va a servir de guía para encontrar la quinta vértebra torácica, y nos guiamos con las apófisis espinosa. Al identificar la quinta torácica, nosotros en el lado izquierdo, a nivel del cuarto espacio, vamos a identificar la presencia de patologías. Este punto es fundamental para la identificación, ya sea de aneurismas o patologías a nivel de aorta. Otra parte muy fundamental es la identificación del ciclo cardíaco. En este ciclo cardíaco vamos a tener la identificación de dos ruidos que son normales, el ruido 1 y el ruido 2. Entre el R1 y el R2 se da la sístole, y entre el R2 y el R1 vamos a tener lo que es la diástole. Estos dos ruidos siempre se van a dar en un ciclo continuo, que entre R1 y R2 siempre va a ser lo que va a ser el cierre de las válvulas aurículo-ventriculares, que son la mitral y la tricuspidia. Entre R2 y R1 vamos a tener lo que va a ser igual la diástole, y vamos a tener el cierre de las válvulas sigmoides, que van a ser la aorta y la pulmonar. Para hablar del tercer y cuarto ruido, que a estos se les denomina patológicos, tenemos que entender que el tercer ruido lo vamos a encontrar entre R2 y R1, dándose así al inicio de R2, conocido como protodiástole. Este es el llenado ventricular rápido o una sobrecarga de volumen que se da por una dilatación ventricular. Es fundamental reconocer que existe la protodiástole, la mesodiástole y la telediástole. Otra parte muy importante es que se va a dar la determinación en diferentes patologías del tercer ruido, como una insuficiencia cardíaca, una insuficiencia mitral, una pericarditis constrictiva, y también partes fisiológicas que se puede dar ya sea por un embarazo o ya sea porque un niño tenga una malformación o igual una enfermedad congénita. El cuarto ruido lo vamos a encontrar en la telediástole, que esta se le conoce como el final de este periodo. Es una fase de llenado ventricular o la contracción de la aurícula. Esto es una sobrecarga de presión. Adicional, vamos a encontrar esto en varias patologías como la hipertensión, una estenosis cardíaca. Y otra parte fundamental es cuando tenemos un ritmo de galope, que lo vamos a encontrar entre R2 y R1. Ahí vamos a encontrar esta anormalidad en el muy conocido loop.
Otra parte fundamental es cuando existen clics de eyección, que se los conoce como fallas o sonidos que se dan en la parte de R1 al inicio, en la protosístole, que se lo conoce, y va a estar entre las válvulas sigmoideas, que es la pulmonar y la aórtica. También podemos encontrar este tipo de fallas, ya sea en la parte que encontremos una estenosis en nuestro paciente. Otra parte fundamental son los chasquidos de apertura. Estos chasquidos de apertura se dan entre las válvulas auriculoventriculares, que son la tricúspide y la mitral. También se dan al inicio de R2, y entre el R2 y el R3 se da este chasquido, que se puede dar en general por una estenosis. ¿Dónde se ausculta mejor? El primer ruido lo vamos a auscultar mejor en el ápex y el segundo ruido en la base. Recordando, las bases son superiores y las puntas son inferiores, o conocidas como el ápex, ¿no? Entonces el primer ruido va a ser en el ápex y el segundo ruido en la base. Otra parte más importante es que vamos a identificar de mejor manera el tercer y cuarto ruido también en la punta.